im większy problem, tym większa zabawa, tym więcej możemy się nauczyć, więcej możemy z tego wynieść. Nic co ludzkie nie będzie ci obce, takie rzeczy się zdarzają, to są rzeczy, z którymi ludzie przychodzą do swojego szefa. Jeżeli tego nie zrobisz przez dzień, tydzień, może nic się nie stanie, ale jeżeli nie zrobisz tego przez kwartał, 2, 3 czy rok, ludzie po prostu odejdą. Tak, jesteśmy bardzo dobrzy w tworzeniu świetnych rozwiązań, z których nikt nie korzysta. Trzeba czasem wziąć łopatę i tego gnoju przerzucić. No to co, lecimy. Ty zaczynasz, ja zaczynam? No, ja mogę. Cześć, witamy w Nerd Management. Tutaj Krzysztof Rakowski. I Paweł Rykowski. Dzisiaj porozmawiamy o tych takich ciemnych stronach managementu, trochę bardziej problematycznych kwestiach. No bo zarządzanie to nie tylko możliwość wpływania na projekt, czy jakaś władza, co niektórych ciągnie do managementu, ale też ma pewne ciemne strony, o których warto, żebyście wiedzieli. No i o tym trochę dzisiaj pogadamy. Dokładnie, bo nie tylko róże, ale też trzeba czasem wziąć łopatę i tego gnoju przerzucić, no bo zaczynając z grubej rury, no to dobrze przez ostatnie 3 lata wszyscy się dowiedzieliśmy, że rzeczywistość się zmienia drastycznie. Dzisiaj myślę, że nikt z nas, kiedy tak patrzymy wstecz, no to myślę, że nikt z nas w tamtym czasie nie przewidywał, że tu będzie wojna, tu będzie pandemia, tu będzie taka sytuacja, tutaj będą masowe zwolnienia, AI, technologia. To, czego możemy być pewni, to, że otoczenie, środowisko będzie się zmieniać tylko i wyłącznie jeszcze bardziej, a my w tym samym czasie jako liderzy musimy brać na siebie ciężar tych zmian przed naszymi ludźmi, no bo my tak naprawdę jesteśmy takim parasolem dla naszych ludzi, który ich chroni, aby oni mogli pracować, żeby oni mogli robić swoją robotę, nie żeby się stresować, przejmować. One nie mogą się bać, nie mogą czuć tej presji rynku, otoczenia. Oni muszą po prostu się skupić na dowiezieniu roboty, którą mają dowieść. A to my jako liderzy, no mamy przerobane, bo to całe szambo musimy przyjąć na siebie. Z drugiej strony ochronić naszych ludzi, czyli nie tylko zatrzymać tą kupę lecącą z każdej strony, która nas atakuje z rynku, z firmy, z otoczenia, z każdej możliwej strony. Musimy też ich chronić i jeszcze w tym całym bałaganie dać nadzieję, że będzie dobrze, że my robimy dobrą robotę, że idziemy w dobrym kierunku, żeby ludziom się chciało i żeby szli tam, gdzie powinni iść. Otóż to jest chyba jedna z takich większych zmian, którą widzimy, kiedy zmieniamy tę pozycję ze specjalisty na lidera, że są takie rzeczy w organizacji, które nas wkurzają, czy jakieś trudne decyzje, czy jakieś przychodzące z góry zmiany nagłe, czy sytuacja rynkowa się zmienia. I w tym momencie musimy się trochę inaczej do tego ustawić, musimy nabrać trochę więcej pragmatyzmu, bo no, z jednej strony jesteśmy twarzą naszego zespołu do reszty firmy, do kierownictwa, ale również jesteśmy twarzą firmy do naszego zespołu. I taka pierwsza rzecz, która strasznie drażni wiele osób, które wchodzą na tę ścieżkę liderską, to jest polityka. W firmach jest polityka i to jest coś oczywistego. To ma taki negatywny wydźwięk, a nie powinno być koniecznie negatywne. No to są po prostu relacje, to są różne wpływy, interesy i musimy umieć w tym się poruszać, żeby działać, przejść do przodu, realizować zadania, które musimy realizować, ale z drugiej strony też wspierać nasz zespół. Ostatnio okuliśmy takie fajne pojęcie na taką właśnie politykę, ale trochę w kontekście technicznym, czyli technical mafia. To jest taka wewnętrzna mafia, która działa w wielu, zwłaszcza dużych firmach. Przy braku procedur ustalonych, czy braku jakichś zasad, no to są po prostu osoby, które w jakiś sposób się dogadują, jeden zna drugiego i żeby zrealizować jakieś zadanie, żeby coś poszło do przodu, żeby jakiś projekt poszedł do przodu, to trzeba po prostu znać odpowiednich ludzi i z nimi rozmawiać. Czy to jest dobry wzorzec? Oczywiście nie, to jest zły wzorzec. Ale czy on występuje? Tak, występuje w bardzo wielu firmach. No i po prostu musimy się nauczyć w tej wodzie pływać. Ja bym powiedział trochę inaczej, bo to po prostu tak jest. No, pracujemy z tymi, których lubimy, których znamy i teraz to jest tak. Jeżeli mamy w firmie techniczną mafię, do której nie należycie, to pierwsze co, zanim ją zrównacie z ziemią,
to tak naprawdę do tej technicznej mafii powinni należeć wszyscy ludzie, wszyscy zainteresowani, bo to też pokazuje, że ludzie, którzy podejmują decyzje, często to są na przykład jacyś architekci, seniorzy, czy ludzie, którzy współpracowali wcześniej przy jakichś projektach, no potrafią rzeczy zrobić razem lepiej. Więc jeżeli cię jeszcze z nimi nie ma, to tym gorzej dla ciebie, bo to prawdopodobnie każdy wie, kto odpowiada w firmie za dany temat, za dany projekt, ponieważ no, to są ludzie, którzy po prostu coś robią. Dlatego nie możemy patrzeć przez pryzmat polityki takiej państwowej, krajowej, rządowej, o której tutaj absolutnie nie będziemy nigdy mówić i nie chcemy o niej mówić. Mówimy o polityce właśnie o tych w kontekście właśnie relacji, w kontekście interakcji również, ponieważ no to chodzi o to, żeby po prostu się z ludźmi móc dogadać, a każdy ma swoje projekty, swoje plany, swoje roadmapy, swoje wymagania, KPI i tak dalej, więc polityka służy do tego, żeby to wszystko ze sobą dograć i żeby poszło w tym samym kierunku, więc nie wkurzaj się, że jest techniczna mafia, czy jest banda architektów, która trzyma władzę i ty nie masz tutaj głosu. Wręcz przeciwnie, zadbaj o to, żeby ten głos mieć, dołącz do nich, a później usprawniajcie te procesy, żeby rozmawiać z innymi. Ale na początku, zanim będzie można coś z tym zrobić, to tak, to będzie bardzo wkurzające, bo to trzeba samemu wyjść przed szereg, wyciągnąć rękę i powiedzieć: ej, słuchajcie, moja kochana techniczna mafio, ja też chcę dołączyć, też chcę pomóc, też chcę coś zrobić. A to nie jest proste i myślę, że to nas bardzo boli i wkurza, że często nasi ludzie narzekają, nie chcą przejąć inicjatywy, mogą narzekać, że jest jakaś, tutaj ktoś podejmuje decyzję, ale w tym samym czasie, no to musimy ich wyciągnąć: tu, możesz iść, powiedzieć, wykaż się. I to już jest trudne. No i to nie tylko w kontekście technicznym, bo oczywiście polityka to też są relacje z interesariuszami. Mamy zresztą odcinek o tym, jak budować te relacje właśnie z interesariuszami, czyli po angielsku ze stakeholderami. Odcinek 66, damy wam linka tutaj. Czyli to są wszystkie osoby, które mają wpływ, czy wpływają na to, co robimy. I z nimi też dobrze mieć relacje. Z naszego doświadczenia jest tak, że wiele osób z biznesu nie spodziewa się w ogóle, że będziemy się z nimi kontaktować i rozmawiać. I kiedy to robimy, kiedy jako zespół, jako menedżerowie wychodzimy naprzód, chcemy poznać ich oczekiwania, chcemy się dowiedzieć, co ich boli, chcemy im pokazać, co robimy, no to są bardzo zadowoleni. To pomaga w pracy, lepiej ta praca wychodzi, wcześniej widzimy jakieś problemy, czy wcześniej poznajemy potrzeby, więc to też jest polityka i to też jest coś, co musisz kształtować i co musisz uruchamiać. No i oczywiście nie wszyscy to lubią. No i tak samo jak nie wszyscy lubią polityki, tak nie wszyscy lubią również sprzedaży czy marketingu, zwłaszcza u nas w IT, gdzie podejście do sprzedaży czy do marketingu mamy po prostu takie jak pies do jeża. Po prostu nienawidzimy sprzedawać, nienawidzimy promocji. Jak ktoś nam próbuje coś wcisknąć, to nam szlak trafia. I w tym samym momencie tutaj ciemną stroną liderstwa jest to, że to właśnie my jako liderzy musimy zacząć promować i sprzedawać rzeczy naszych ludzi na zewnątrz. To jest bardzo istotne, żeby tą sprzedaż polubić, nie denerwować się, że sprzedaż to jest coś złego. Ja teraz muszę kit wciskać ludziom, bo jeżeli robisz zespołem jakieś projekty, produkty, no to później kto ma powiedzieć innym, że słuchajcie, tutaj mamy świetny projekt, który rozwiązuje wasze problemy. No kto jak nie lider może przekazać tą wiadomość innym, a z drugiej strony, jeżeli się narobicie jako zespół, zrobicie świetne rozwiązanie, najlepszy produkt na świecie, ale ty jako lider tego zespołu nie pójdziesz dalej, nie sprzedasz go, nie będziesz w stanie pokazać tego, że to jest fajne, że warto tego używać, że to rozwiązuje problemy, no to jakim cudem ktokolwiek ma tego używać? To jest bolączka i problem wielu firm, kiedy robione są rozwiązania, a w szczególności wewnętrzne, które później nie są używane i wkurzamy się na to, że jest coś, co nie działa, albo że nie ma jakichś rzeczy. Często ludzie się wkurzają, że nie ma na przykład narzędzi, brakuje jakichś podstawowych funkcjonalności, po czym okazuje się, że one są, tylko że nikt nigdy nie był na tyle odważny, żeby zająć się właśnie ich sprzedażą, marketingiem, promocją, pokazaniem, że tutaj są rozwiązania, które działają, można rzeczy robić w taki sposób i iść do przodu. Tak, jesteśmy bardzo dobrzy w tworzeniu świetnych rozwiązań, z których nikt nie korzysta. Kolejny element sprzedaży to jest promocja, promowanie własnych ludzi. Tutaj musimy pamiętać, że sukces menedżera, sukces lidera mierzy się sukcesem jego ludzi. I to też na przykład jest promowanie naszych ludzi do tego, żeby brali udział w ciekawych projektach, czy może nawet zmieniali swoje stanowiska, swoje role w taki sposób właśnie, żeby robili coś ciekawego, co ich satysfakcjonuje, ale co też dokłada cegiełkę do tego, co robi nasza firma. Czasem się zdarza tak w niektórych organizacjach, że biznes do ciebie przychodzi, do twojego zespołu i mówi po prostu: słuchaj, musisz zrobić ten projekt,
bo tak. I tutaj mają być takie funkcje określone i zrób. To nie jest najfajniejsza sytuacja, w której chcielibyśmy się znaleźć, prawda? Ale tak się często zdarza. No jasne, zwłaszcza kiedy jeszcze jest to sygnowane nazwiskiem CEO albo VP, albo szefa wszystkich szefów, że to on chce wczoraj i na wczoraj gotowe w takim i takim rozwiązaniu, tak? To są też rzeczy, z którymi się mierzymy na co dzień, czy bardzo często, kiedy pojawiają się takie wrzuty, że musi coś być. Dlaczego? Nie pytaj dlaczego, musi być. I to jest rzecz, która jest bardzo trudna, bo jak można zrobić taką rzecz raz, może nawet i drugi, ale potem musimy patrzeć po prostu na to, jaki to przynosi efekt. Czy rzeczy, z którymi przychodził ktoś na wczoraj, faktycznie na wczoraj były potrzebne? Czy zwrot z inwestycji tego był faktycznie taki, jaki był przewidywany? Ponieważ może się okazać, że jest gdzieś w biznesie, czy na przykład w działach do zarządzania projektami, albo po prostu w menadżmencie średniego szczebla, jest ktoś, kto po prostu dużo macha rękami i mówi, że jakie to wszystko nie będzie fajne, cudowne, a tak po prostu nie będzie. I to jest też nasza robota, która jest bardzo ciężka, zwłaszcza kiedy ktoś ma bardzo dużą siłę przebicia albo bardzo dużą władzę, wysokie stanowisko, powiedzieć nie, to słuchaj, fajnie, że tutaj przychodzisz, ale to jest drugi, trzeci raz, kiedy przychodzisz z takim projektem na wczoraj. Ostatnie dwa wdrożyliśmy, kosztowały nas bardzo dużo, albo najlepiej mówić konkretnie, kosztowały nas X. Nikt tego nie używa, drugiego nawet nie mogliśmy wdrożyć, bo się okazało po konsultacji z prawnikami, że to było nielegalne, więc może najpierw ustalmy konkretnie, gdzie my chcemy dojść, jakie będą benefity, ustalmy plan i zaplanujmy, co my chcemy dojść, sprawdźmy najpierw, czy to jest możliwe, może zróbmy to mniejszym nakładem środków niż ostatnio, więc to jest też bardzo ciężkie, że tutaj dużą rolę będą miały zdolności negocjacyjne i taki zarządzanie konfliktem, interesariuszami, o czym już Krzychu mówiłeś, ale też taka odporność psychiczna i stawianie się na równi z klientem, po prostu, żeby bycie takim partnerem w biznesie, o którym bardzo często mówimy, żeby się dogadać w sposób taki, żeby dowieść sensowną wartość, a nie robić wszystko na wczoraj, bo ktoś tam ważny powiedział, że ma być, no, a wy wtedy robicie, a po czym wasi ludzie są wkurzeni, bo robicie coś, czego później nikt nie używa, co nie miało w ogóle sensu, albo nie miało przełożenia, a w tym samym czasie, co jest też bardzo ważne i co jest też naszą robotą i taką ciemną stroną, o której mało się mówi, trzeba mieć zawsze z tyłu głowy, jaki jest koszt alternatywny takiego działania. No bo jeżeli robimy jedną rzecz, no to nie robimy w tym samym czasie drugiej. Jeżeli będziesz cisnął projekty na wczoraj, nie zaplanujesz strategicznego rozwoju dla swojego zespołu. Jeżeli tego nie zrobisz przez dzień, tydzień, może nic się nie stanie, ale jeżeli nie zrobisz tego przez kwartał, 2, 3 czy rok, ludzie po prostu odejdą, bo nie będzie dla nich tutaj miejsca, nie będzie dla nich nic fajnego, więc pamiętaj o tym. Porada, którą można z tego wnioskować, jest taka, żeby nie zakładać domyślnie, że robimy wszystko, z czym ktoś do nas przychodzi, zwłaszcza jeżeli to jest biznes czy ktoś ważny, tylko żeby zawsze zadawać te pytania, żeby samemu zrozumieć, po co mamy coś zrobić. Czasem to zakwestionować, oczywiście mając sensowne argumenty. I tutaj przechodzimy do kolejnej istotnej rzeczy, moim zdaniem, że musisz podchodzić pragmatycznie, bardzo pragmatycznie do wszystkiego, co się dzieje. To znaczy, że czasem pojawią się jakieś pomysły, czy jakieś zarządzenia z centrali, czy jakieś kwestie, które wydaje się, że są głupie albo są głupie. No i tutaj nie możemy domyślnie robić rejtana, mówić nie, bo nie. Czasami okazuje się, że musimy się ugiąć, coś takiego zrobić i co więcej jeszcze przekonać zespół. Bo na przykład jest taka polityka firmy i już, albo gdzieś tam z centrali przyszło zarządzenie i tak, albo jakiś tam holding skądś tam po prostu ma takie, we wszystkim 1000 spółek ma jakieś swoje zasady i trzeba coś takiego zrobić, albo są jakieś kwestie budżetowe i tak dalej. My jako menedżer, no właśnie wtedy jesteśmy tą twarzą firmy do naszych ludzi, więc wracając do tego, co mówiliśmy chwilę temu, oczywiście musimy dobrze zrozumieć, o co chodzi, czemu jest tak, a nie inaczej, ale czasem nie będziemy mieli możliwości manewru, nie będziemy mogli się z tego wykręcić, więc trzeba zrozumieć ten kontekst, zrozumieć czemu czegoś takiego się od nas oczekuje, co to konkretnie jest, jakie będzie mieć konsekwencje. Warto się zastanowić, jakie pytania będą mieli członkowie naszego zespołu, co będzie dla nich niepokojące, czego mogą się przestraszyć, czego mogą się bać. Trzeba się po prostu dobrze przygotować, a potem niestety trzeba to wszystko zebrać do kupy, no i przekazać to naszemu zespołowi, czy wdrożyć, zależy co to jest. Mało tego, to niekoniecznie musi być, wiesz, na początku, że coś trzeba zrobić. Może być sytuacja, kiedy robicie jakiś projekt, który trwa
na przykład już bardzo długo, to jest też problem długich projektów, kiedy na przykład zespół zaczyna tracić sens i to też będzie wasze wyzwanie, że no, przyszedł ktoś, jest coś ważnego. To jest często w sytuacjach, kiedy mamy wymagania na przykład prawne, albo jesteśmy zobligowani do czego, żeby dostarczyć na przykład jakieś rozwiązania. RODO jest świetnym przykładem. Po prostu no, jest coś, co trzeba zrobić i no, nie jest to ani fajne, ani miłe, ani przyjemne. Czasem po prostu też jako liderzy, kiedy widzicie, że no, morale w zespole siada, ludzie tracą sens w ogóle robienia danego projektu, na przykład ciągnie się projekt 2 lata, widzicie, że potrzebne następne 3 albo i 4 lata na to, żeby w ogóle go dowieść i gdzieś tam ucieka w ogóle ta wizja, po co w ogóle to się robi, czy to w ogóle zaczynamy kwestionować rzeczywistość, czy to w ogóle ma sens, czy to ma ręce i nogi. I wtedy jako liderzy to jest wasza robota, żeby wręcz wziąć to wszystko w garść i ten sens życia odszukać. Ja miałem ostatnio taki case u siebie, gdzie po prostu musiałem się zapakować w samolot, polecieć do Bukaresztu, do Rumunii, złapać kilkanaście osób różnych odpowiedzialnych za dany temat i znaleźć sens projektu, który robimy 2,5 roku, żeby właśnie się dowiedzieć, słuchajcie, czy to dalej ma ręce i nogi. I się udało i wszyscy są szczęśliwi, ale gdybym ja tego nie zrobił, szanse na to, że źle by się skończyło, były bardzo duże. I to jest bardzo istotne, żebyście mieli to z tyłu głowy, że takie momenty też po prostu są, że trzeba się wziąć w garść, mimo że nawet jesteście w tym zespole i zgadzacie się z tym zespołem, bo już sami widzicie, że to nie ma sensu. To ten sens trzeba znaleźć, po prostu pojechać po niego, czasem polecieć na drugi koniec świata, wyrwać go rękami i nogami i po prostu przekazać ludziom tak, żeby wasza praca miała po prostu sens i ludziom się po prostu chciało ją robić. A co ważne, to jest to, żeby zespół przeszedł z wami przez takie trudności. To nie jest tak, że za darmo ludzie dadzą wam to zaufanie. To jest taka ciekawa koncepcja emocjonalnego konta bankowego, taka metafora. Na pewno nagramy o tym odcinek, bo to już od dawna chcemy z wami o tym porozmawiać. Ważne, żeby pamiętać, że musicie traktować swoich ludzi jak ludzi i dopiero wtedy oni będą mieli do was zaufanie, a nie w drugą stronę. No i też miejcie na uwadze jedną rzecz, że to, co mówiliśmy do tej pory, to są sytuacje naturalne, ale może się okazać, czego wam nie życzę, jednak z doświadczeń i swoich, i różnych znajomych wiem, że takie sytuacje mają miejsce, to jeżeli jesteś w firmie, gdzie faktycznie są jakieś patologiczne sytuacje, patologiczne relacje i tam naprawdę po prostu to nie gra, nie działa i nie da się z tym nic zrobić, no to musisz się naprawdę 3 razy zastanowić, o tym też mówiliśmy w swojej prezentacji, czy ty naprawdę możesz coś zrobić w tej firmie, bo jeżeli nie i jest atmosfera toksyczna, ludzie naprawdę są jakieś relacje takie krzywe, że po prostu to nie ma prawa funkcjonować, wręcz może zakrawać o kodeks karny, no to musisz się 3 razy zastanowić, czy ty na pewno chcesz z tym walczyć, czy może lepiej wykorzystać swoje umiejętności w zupełnie innej firmie. Trzecia kategoria takich problemów, zagadnień, które się pojawią, o których musicie pamiętać właśnie w kategorii ciemnych stron managementu, to jest to, że osobiste problemy, które wasi ludzie mają, też będą miały wpływ na was. No bo nic co ludzkie nie będziecie obce, takie rzeczy się zdarzają, to są rzeczy, z którymi ludzie przychodzą do swojego szefa. Jakieś nałogi, choroby fizyczne, psychiczne, problemy z dziećmi, jakieś trudne sytuacje w rodzinie czy finansowe. Różne rzeczy chodzą po ludziach. I nie będziemy tutaj się rozwlekać nad tym tematem, bo mieliśmy o tym kilka odcinków, do których damy wam tutaj odnośniki w opisie tego odcinka. Chyba jedną rzecz, którą zawsze powtarzamy, w takiej sytuacji nie baw się w psychiatrę. Warto jest zidentyfikować dosyć szybko, czy to jest coś, nad czym możemy popracować, bo jest to związane z pracą, z firmą, z zadaniami, które ta osoba wykonuje, czy jest to coś, co prywatnie musi sobie ta osoba po prostu sama poradzić. Mam taki haczyk dla was, jeżeli jesteście potencjalnymi liderami, w ogóle zastanawiacie się nad tym, czy w ogóle ścieżka liderska jest dla was, to im wyżej w karierze lidera, kiedy zostajecie team liderem, menadżerem, dyrektorem i wyżej, to wszystko, o czym mówiliśmy i co mogło już wielu z was przestraszyć, może już niektórzy wręcz przestali i wyłączyli ten odcinek, stwierdzili, nie, to jest w ogóle nie dla mnie, ja w ogóle nie chcę w to wchodzić, to haczyk polega na tym, że im wyżej w karierze,
tym jest tego więcej i to rośnie, bym powiedział, wykładniczo, bo tak naprawdę, kiedy jesteście team liderami, macie zespół. Kiedy już stajecie się menadżerami, dyrektorami, już macie tych zespołów kilka, już zarządzacie menadżerami, którzy mają po prostu jeszcze pod sobą swoich ludzi, więc wykładniczo ilość problemów, ilość tych wszystkich sytuacji po prostu rośnie, relacji, powiążeń, powiązań, więc to jest taki haczyk, który z jednej strony może być dla niektórych z was takim triggerem, który powie, nie, to absolutnie nie jest robota dla mnie, to jest rzecz, której po prostu nie chcę, ale z drugiej strony dla tych z was, którzy to lubią, i o tym też mieliśmy odcinek 58, właśnie szukaniu wyzwań i smokach. Im większy problem, tym większa zabawa, tym więcej możemy się nauczyć, więcej możemy z tego wynieść, więc tak jak na przykład naszą dwójkę, to potężne problemy po prostu bawią, cieszą i wręcz nie możemy się doczekać, żeby je rozwiązać, tak? Niektórzy z was mogą się po prostu tego bardzo mocno obawiać, bo to nie jest proste, to nie jest prosta robota, często jest nieprzyjemna, ale daje ogromną satysfakcję. A jak sobie z tym radzić? O tym mamy bardzo fajny odcinek, 54, który mówi o czymś takim, co się nazywa kompartmentalizacja, w którym mówimy o tym, jak Bob Iger, czyli CEO Walta Disneya, sobie radził z bardzo trudnymi sytuacjami. W jednej chwili musiał rozmawiać o katastrofie, która się wydarzyła w jednym z parków na Florydzie, a w drugiej brał udział w świetnej imprezie otwarcia parku w Chinach, gdzie tam byli jacyś oficjele, no i musiał się bardzo szybko przełączać. My też musimy mieć tę możliwość, umiejętność szybkiego przełączania się. Zobaczcie odcinek 54, to jest fajna rzecz. No i jak to osiągnąć? To też nie jest łatwe, ale takie świadome podejście do tego, czym się zajmujemy, czy z jakimi problemami się spotykamy, a z drugiej strony też zarządzanie tym naszym stresem, balansowanie tego, zarządzanie energią. Mówiliśmy o tym w odcinku 4. To też jest coś, co warto, żebyście o tym pomyśleli, no bo jeżeli jesteśmy cały czas na pełnych obrotach, cały czas na pełnym stresie, cały czas w tych ciemnych stronach, no to po prostu szybko się wypalimy. Zresztą o wypaleniu zawodowym mamy świetny wywiad z Olą Kunysz, odcinek 83. Do tych wszystkich odcinków, o których wspomnieliśmy, damy linki na dole. Podsumowując, tych ciemnych stron jest bardzo dużo, czeka was wiele wyzwań w pracy lidera, menadżera, które dają bardzo dużą satysfakcję dla tych z was, którzy po prostu tą robotę będą lubić. Z drugiej strony, jeżeli po tym odcinku stwierdzacie, że ta ścieżka kariery nie jest dla was, wolicie się zająć kodem, bo jednak budowanie aplikacji, no jest jednak prostsze niż zarządzanie ludźmi, no to jest dużo większa szansa, że z dobrych specjalistów nie zrobicie z siebie beznadziejnych liderów przyszłości. To tyle na dzisiaj. Zapraszamy was do newslettera, jeżeli was jeszcze nie ma, na nerd.management/newsletter. Tam będziemy wysyłać informacje o nowych odcinkach i nie tylko, jakże jesteśmy w tym sezonie co 2 tygodnie. I cóż, tyle na dzisiaj. Do zobaczenia i usłyszenia we wtorek za 2 tygodnie. Trzymajcie się, cześć!